ocular inspection kita? Ayun, tabi. Jim, Okay. dumang patuloy kita sa basod. And taon-taon. Tatlong barangay po magbagay ni kong na rinabasan kan Plus Blood, Travisia, San Rafael, San Francisco. Gapos ini susunod na hiling on indong? Ilingon ang katotohanan kaan, ilingon meaning mga proyekto inita, may mga budget hindi. No? Na sa mga susunod na mga simana, mapuuna. Ayan ang good news. Munyan, gusto kong i-empower ng mga barangay. Nasabi ko nga ni Saida, dapat niya kung pag-ibukan dike, ang laog gayan, gapo, boulder. Kaya ko, kung nagkagaraba yan, mailingtan, laog basod. Yan. Kunyan ko ni kuanin mga dero diferensya sinda. Ano dapat nindang gibono? May diferensya nga na-obserba na sindang kakulangan o diferensya sa pagpatrabaho. Anong gigibo dapat nila? Okay, inot na inot. Pukusita ko sa bato. Ano yan po ang problema? Wala man niya itong problema. Okay man niya ang mga patrabaho. Alagad, sabi ko sa inyo, yung mga nakaagi pa, i-orient ko na sila. Sabi ko, kung may problema, magkuya sila, implementing it. Magkuhan sa kontraktor. Kaya kung may interpreter ka mo na may igahagad ka mo sa kontraktor. Antugon mo kung ini congressman pa ko sa nadigdi San Rafael kundi sa kagabsa na may proyekto digdi sa 30 sa mga barangay. Maski sa iba na proyekto kang gobyerno, dapat tarong daan. Suratan, mag-ipon na reklamo. Tanganing maliwanagan din na. And then, para ko yan, copy fornest ang sa puyang opisina. Okay. Thank you so much, sabi Congressman.